Na ke cu lungto ah na khawng lo ding. Thu thianghlim thluasuah petu kan Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Amen. Thlacamnak kan nei pei. Tuisun tiangah Pathian in cahnak damnak hi innsungsang hmuhkhawitu dingah Pathian in in biakte ti Pathian hnenah ka lungawi si. Cule a pahnihnak ah kanmah te hin um thei lo, si thei lo in, hi Pathian in Sui hnenah hin a thinlung sungah Pathian in hna a ṭuan i, cucu Pathian hi, Sui hi dunglo tak lo zet ten, an hai zet ten mi khua le mi ram ah Pathian in innsungsang hmuhkhawitu dingah a thlah. Cuticun kan rak um i, hiti hin kan rak ṭhang lian. Pathian duhdawtnak, Pathian zaangfahnak te ruangah tuisun ni tiang hiti hin kan um theinak a si. Pathian hnenah hin lungawi thu sim thei lo. In cawmtu le in thluasuah, ziang lo, in fimkhawitu a si. Aw, Bawipa ka Pathian, hi na fanu Sui hi dam le lungawi kan tuisun ni tiangah nangmah Thlarau Thianghlim in in umpi Bawipa, nang hnenah ka lungawi si. Maw Bawipa, a fehnak a lamzin tluan khalah siseh, aw, nangmah Thlarau Thianghlim na kan thuam hram aw. Bawipa, a te sin a fa par tiang Bawipa nang umpi hram. Bawipa, aw, a nunnak i a theih lo hmanah Bawipa nang min rung kan sim cing hram awla. Cuticun Bawipa, a nunnak kha, aw, an tan an lennak kha, aw, nang thaw ran suah hram in na cahnak damnak an um i, nangmah in Bawipa nangmah nundan, thindan siseh, Bawipa nang Thlarau Thianghlim, Bawipa nang in thluasuah hram. Bawipa thluasuah kei ka thei lo. Bawipa nangmah thluasuah kan dong sawn i, Bawipa nangmah thluasuah sawn. Bawipa nang nunnak ah a lamzin tluan ah a khua. Bawipa tuisun caan ah Bawipa inn te ah an inn te ah in suahsan thlang ding. Bawipa kan nu le pa in thil pek ding le thil tuah ding kan nei lo tikah Bawipa nang Thlarau Thianghlim in nang in run thuamsak hram dingah in run damtu Jesuh Khrih thla ka kan Bawipa Pathian. Amen. Kan caan ṭha caan sunglawi kan Pathian hin thangṭhat in si. Amen. Nu le nau hi tizat tla hi innsungsang ah kan lo rinak hmuh le kan tla hi si a lo te. In le suah hnawh in le run zaihpi caan ah khuavang caan hi si. Kan suah hnawh in kan ka sit lakah Pathian in duhdawtnak kan zaangfahnak kan hi. Hin ah hin lungawinak tampi kan nei. Hiti vek i caan petu zate parah Bawipa thluasuahnak pek sal seh. Amen. Cun hiti zing caan ah hi, hiti vek hin titu caan hi kan hmang ding hi kan saduhthah mi hi a si ko nain, minung kan sinak ahcun kan hmang thei ngai ding hi titu caan kha kan pek tam pei maw? Caan hi um ṭheu a si nain Pathian kan in ruatsak i, cuvek zianghman um lo tein, cuvek in titu caan kha in hmanter i, Pathian a ṭhatnak kan co ah hi a si. Cu si in, zianghman santlai lo ding, cu sim khal i kan thiam lo i, mi sung cu in theih bik kan si, kan hmuh bik kan ṭong kha, a thiam lo caan khan le na in kan thei thiam sung ah. Cu zing caan ah cuvek in, Sisi le Biakte, Thihnak ah caan kan hmannak ah hin Pathian a sunglawi, a awi zet. Hi Sisi le Biakte kha siseh, innsungsang a hmang ding kha siseh, a pa sin zong ve khan minung cu aw le kam tla hi kan i lo ding kan ti ngam lo i, thinlung tla hi aw le kam tla hi tampi a um ṭheu. Cuih caan ah hin dawtnak, zaangfahnak thinlung, a nung ngaithiam awknak a nei ṭheunak in khalah, Pathian in thluasuahnak a pek sak sehla, a duh ih cusin, innsungsang a nun dinnak ah ni le fa ṭha cotu le, khuapi vengpi kawhhran hrangah ṭhahnem santlaimi nu le pa an si theinak dingah le cun, tul an tinak ah an hmuhnak ah mi bawm theitu tla an si theinak dingah Pathian in thluasuahnak pek sak seh ti kha ka duh hrih. Cun, tuzing caan ah hin kan innsung hi unau sarih Pathian thluasuah kan dong ih, tuni tiangah hin, misung kim tein Pathian ṭhatnak thawngin sungkim tein caan kan hmang thei. Pathian hnenah hin lungawi thu ka sim ṭheu ih, cu khal cu nannih khal in sim ve, in sim ve uhla ti kha ka duh ih, cule nunau pali an si ih, mipa pathum. Cu nunau pahnih cu khuahmun an suak thlang ih, pa par khal siseh, cu hlanah, Adam thawn caan an hmang ih, kum hnih kum thum sung cu si thlang ding kha thei ve cia lo ih, cumi sungte tla innsang khat ah caan an hmang thei. Pathian ṭhatnak kan cohlangmi kan lungawi. Cun, pa par khalah siseh tu hi, naute tla pakhat a nei zo nain, hmuh lo in, kan hmu lawk nain, Pathian in ra sak sal ih, sihmanhsehlaw tu caan ah a rah te, a sem salmi tla damte in a neih suak theinak ding khalah thla kan in camsak ṭheh hna. Cun Lalrem hi, tu a kum hnih thum sung lai nak ah, tu le tu, u le nau, sungkua zat ah, in kilkhawi kan pu kan samnak ah siseh, bawm kan ṭulnak ah, damlo caan ah siseh, in kilkhawi zet ih, kan hnu kan hmai in kan tu a si. A par in kan ka lungawi. Atu ah fiangfel kan hnenah a thleng sal ih, a hlei khal hi kan thei thiam lo, kei tla hi ka thei thiam lo ih maw? Ih amah cu a hmin cu ka thei nain amah ka hmu dah lo. A pa tla hi cun a hmu dah lo, a thei dah lo ti si. Atu ah hiti vek tein caan kan hman thei ngai Pathian ṭhatnak a si ti ka thei. Ka lungawi zet ih, fiangte kha siseh. Innsungsang kan ih pi le pu, tlai lo te, in kilkhawitu ah, khalah siseh, Pathian in cahnak pek in, fiangte caan ah hin, hi vekin caan kan hman tikah hin, hmaidang caan ih caan an hmannak khalah, Pathian ih thluasuahmi, an pahnih tein a si ih, Sui Sui khal siseh, an pahnih tein Pathian theitu le Pathian ṭihzahtu an si theinak ding khalah, ziangtinkim an tuah an ṭuan cangvaihnak ah Pathian thawi ih a ummi si thei ding khalah hin ka duh hrih. Cucu, tuizing caan ah hin ka sim thei tawk sisehla, ka sim dingmi hi tampi um nain ka theih, ka thinlung ah a hlo ṭheh sinsin ih, cu ka ron sim mi cu sisehla, kan le in theithiam sak uhla, cu ka ṭong thei tawk sisehla, Pathian in thluasuahnak in pek sak sehla ti kha ka duh. Cun, tuizing caan ah ti vekin Pathian thangṭhatnak sunlawinak ah siseh, kan innsungsang hi caan a hmangtu kan zate in hi kawmvang biakinn, le in kan tuahmi te tla Pathian in in sunlawihpi zo bangin nannih le in sunlawihpi dingin, sunlawihpi in in telpi uhla, in sinsiah hram uh ti kha kan sawm hna ṭi. Cu hmuah cu sisehla. Hi fanu Sui Sui tiang khal le thlahnak ah zamkhawmnak thawn thluasuah kan thlah ding a si ti ih timtuahnak ah Pathian thianghlim ka hrilmi Semtirnak bung 24, Semtirnak bung 24, 54 ihsin a cem tiang ka siar ding. Semtirnak bung 24, 54 ihsin cem tiang. Cuticun Abraham hnen-um le a milai pawl cu rawl ei le in in cuih zan cu an riak. A thaizing an thawh tikah, "Ka bawipa ih hnenah i kirter hram uh," tiah a ti. Asinain a nu le a ṭapa in, "Kan fala cu kan hnenah ni malte ni hra tluk tal in um in umpi hrih seh, cuih hnu ah a feh ding," tiah an ti. Annih in, "In kai hram hlah uh, Bawipa in ka lamzin a tluanter zo. Curuangah ka bawipa ih hnenah i kirter ko uh," tiah a dil hai. Cule annih in, "Kan falanu kan ko pei ih amah kan sut pei. Ziangtin a ruat pei maw?" an ti. Rebekah cu an ko ih, "Hi pa thawn feh dingah na lung a kim maw?" tiah an sut. Rebekah in, "Ka lung a kim," tiah a ti. Curuangah an farnu Rebekah cu amah a rak umtu nunau nu pakhat thawn Abraham ih hnen-umpa le a milai pawl hnenah an fehter. Cun Rebekah cu hitiin thlaza an camsak, "Kan farnu, mi thawng tampi nu ah cang hram aw. Na tefa pawl in an ral ih khuapi pawl neh thluh hram hai seh," tiah an ti. Cule Rebekah le a hnen-um nunau pawl cu kalauk parah an to ih Abraham ih hnen-umpa cu an thlun. Hnen-umpa in a hruai hai ih an feh ta. Culai ah Isak cu Beer-lahai Roi timi ihsin a ra ṭhawn ih Negeb ram ah a um. Ni khat sim lam ah Isak cu lam a leng ih kalauk pawl an ra rero kha a hmu. Cule Rebekah khal in Isak cu a hmu ih kalauk par in a ṭum lohli. Abraham in Abraham ih hnen-umpa hnenah, "Hramlak ih kanmah tong dingah a ra rero mi pa khi zoso a si?" tiah a sut. Hnen-umpa in, "Ka bawipa a si," tiah a ti. Cutikah Rebekah in a hmai khuhnak puanpate cu a la ih a hmai a khuh aw. Cule hnen-umpa in a tawlrelmi thu le hla hmuahhmuah cu Isak hnenah a sim thluh. Cule Isak in Rebekah cu a nu Sarah rak umnak puanthlam ah a hruai ih a nupi ah a cang. Isak in Rebekah cu a duhdawt ih a nu Sarah thih hnuah amah hnemtu ah a cang. A thu kan siarmi thluasuah petu Pathian min sunglawi sin ko seh. Amen. Tuizing caan ah hi Rebekah thu hlate thawn kan zoh ding ih a lang kan lak dingah ih tuiṭum ih nei awknak hi Isak le Piangte hi an bang aw tinak fate hman um loin hi thu thawi bang awknak zawnte um a si ti kha ka sim duhmi si. Cule minung hi thu sim tikah si lo lo ih lak awlte. Curuangah Piangte khal tui umnak cu kan thei vekin USA Des Moines lamah um ih Pathian in a hmang ih kan nungkum tiang tla mino ah hruaitu dinhmun ah an ret ve ih, CNK karmi si ih, cuti vekin hitawk in ih mo si dingmi, tuisun sin mo ti kawh thlang dingmi Suisui khal cuti vekin innsungsang ah upa bik si, anih khal upa bik si, an sinak a bang aw veve. Cule innsungsang khal ah hitawk ah pa le nu in sin zong tukin innsungsang tong dingtu ah Pathian an hmang ih, innsungsang hi dinhmun thleng ko khal Pathian cawisannak in Suisui in hnaṭuannak ah thluasuah dong in a um. Cuvekin Piangte khal hitawk hmun a thlen hnuah innsungsang tong dingtu le hi dinhmun thleng dingtu ding khalah Pathian ih thluasuah a peknak kan hmu. Cuti vekin kan zoh tikah hi Isak le Rebekah nei awknak thuhla khalah hin Isak te umnak le Rebekah umnak hi Baibal simfiangnak an nganmi ah peng 1500 hlat an ti. Peng 1500 hlat ih culai cu ke rori feh a si ih nikhat peng 25 hrawng hi ni tampi feh cu feh a si tikah cuti kan ṭuat si le thla hnih feh a si. Thla hnih sung fehnak hmun ah hmuh dah lomi cuticun mo dingah ti ih Abraham in Isak ih nupi hawl dingin a hnen-umpa a thlah ih a va pok suak ih a va hawlsak. Cuvekin hi Piangte ih umnak le Suisui umnak khal hi peng tampi hlami si ih anmah khal hi an hmuh awk cia ka zum lem lo. Ziangahtile hi Piangte hi tawk hmun ah Khampat ah thla hnih fang lawng rong um a si ih cutin Malay ah a feh ih cutin US lam ah a thleng ih caan hmangmi si tikah an rak hmuh a cia lem tuk lo ding. An hmuak hmanah culai hmuak cu hmuak menmen si ding, an thei lo ding. Cumi dinhmun ihsin Pathian in innsang khat dingah rem a rak ruahnak zawnte kha ka sim duhmi si. Cuticun, cuvekin tuisun ni khalah innsungsang in, ziang khalle kan fanu hi thlacamnak thawn kan thlah ding. Rebekah khal thlacamnak thawn thla an camsakmi khalah hi kan farnu hi mi thawng tampi nu seh tiin thluasuah an pek ih an thlah tikah thluasuah a dong ih a co. Curuangah tuih caan khal hi tivek ih innsungsang ih lungkimnak kan thlahmi hi thluasuah donnak a si. Bawipa sungbi kan biak kan Pathian, Jesuh Khrih innsungsang tla tuisun tlan tiangah na kut cak in na hruai, tunah Sui Sui innsang pasal nei ding tiang khal in lam na hruai hrih. Bawipa an nupa in lam na hruai in mal an sawm ih, a hleice in an lungawinak luangliam an langtermi thluasuah tla kan hmang tlang ding. Eitu zate hrangah damnak thuṭha le na hnaṭuannak dingah caktu a sinak dingah nang in kan zate pumpak parah thluasuah in peksak dingah rundamtu Jesuh hmin thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Kumkhua a hmunmi Pa Pathian ih duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih ih zaangfah ṭhatnak le Thlarau Thianghlim ih lamhruai nunzirh pawlkom hnangam daihnak cu tuihsun ihsin hi run innpi ihsin suak ih mo innsangnu dinhmun ih a dingtu ding fanu Ngun Sui Hnem le Piangte ih nunnak ah siseh, hringtu nu le pa, suahpi u le nau le hi mo thlahnak, na hnen ih lungawi thusimnak program ih a ra teltu zumtu kan zate nunnak ah atu le a kumkhua in hmun camcin hram seh. Amen. Bawipa in Adam hnemtu dingah a thi a sa a sungin a sersiam. Nang khal ka ruh, kei khal na ruh a si in, Khrih ah pumsa khat kan si zo. Pathian ih dinmi Khrih innsungsang mawi, zo in si ṭhen theitu an um ding. Leihar beidonnak phunkip lak sung ih kumkhua in kumkhua hmun sin seh. Rannak daihnak nan tlunah um hram seh. Innsang dawtnak ninu bangin hlum in, thianghlimnak thawn Bawipa hmaiah a mawi Khrih innsungsang thar hmun camcin seh, kumkhua in kumkhua tiang. Tuihsun ni hi kum 2020 January thla ni 9 ni Pathian sunglawi in pekmi ni ah Salai Ram Piang le Mai Sui Hnem kutsi ṭhitumnak biakkhawm program kan thawk thar ruangah tuihsin ṭhitumnak cu zokhal in upat hmaizah ding a si. Ṭhitumnak cu zokhal in upat hmaizah ding a si. Thlacamnak kan nei pei. Bawipa cungnungbik in rundamtu kan biakmi kan Pathian, tuihcaan khalah Bawipa hi Salai Ramkip Piang a dinhmun ziangkim theihpitu dingah Mai Sui Hnem pek ih, tuihcaan Bawi Pathian hi biakinn ihsin kutsi biakkhawm program hram kan thawk zo. A hramthawknak ih telpitu Pathian min sunglawi si ko seh. Atu ihsin caan kan hman ding a zaten nangmah ih sunlawinak dingah cang hram seh. Kan nunnak caan pakhat hnu pakhat kan hman ding a zaten na kut thianghlim ah lo hlan thar in rundamtu Jesuh Khrih min in thla kan cam, kan biakmi kan Bawipa Pathian. Amen. Tuihsun ah Mai Ngun Sui Hnem hi Salai Ram Kip Piang nupi si dingah apnak caan si ding ih, aptu kan sawm pei, mo lukhuh onnak khal an peh cih ding ih, cutin tohmun an thlen ih an to tikah kan zate kan to ve ding. Keimah Cung Thawng Lian in na fanu Sui Hnem cu Ram Kip Piang nupi si dingah Pathian hmai le minung hmai ah a si. si hnen. Pum hnih pum khat ah Pathian in a tommi a si bangtukin, tu caan ah Pathian ih a thawkkhummi a thuthianghlim siarnak le thucah simnak thawn caan kan hmannak caan a si ding. Kan siar dingmi Baibal Thianghlim, Pakhat Korin bung 7, cang 3, cang 4, cang 5, cang 11 a si pei. Pakhat Korin bung 7, cang 3, cang 4, cang 5, cang 11. Mipa in pasal a sinak ṭuanvo cu himter sehla, nunau khal in nupi a sinak ṭuanvo cu himter ve seh. An pahnih in an ṭulnak fingfing ah diriamter tawn aw hai seh. Nupi in amah ih taksa ruangpi hi a uk lo, a pasal in a uk. Cuvek thotho in pasal in amah ih taksa ruangpi hi a uk lo, a nupi in a uk a si. Nupi pasal a neitu pawl hnenah keimah ih thupekmi si loin Bawipa ih thukham ka lo pek hai. Nupi in a pasal kha a taan lo pei. A taan asile amah lawng in hmei seh. Cutiin a si lole a pasal thawn rem aw sal seh. Cule pasal in a nupi mak hlah seh. Ṭhitawpnak innsang ding timi hi Pathian in sersiamtu amah hnen ihsin a thokmi, amah ih thluasuah pekmi a si. Tuisun ah kan khua, kan tlang, kan miphun, kan kawhhran ah hi vek ih Pathian ih lamhruainak sungah khutsih ṭhitawpnak tuisun ah kan hman tikah Pathian hnen ihsin a suakmi, Pathian hnen ihsin a rami a si. Baibal Pathian thu ih kan siar bangtuk in nu le pa timi sungah nupi in ṭuanvo a nei vekin pasal khal in ṭuanvo a nei ve. Cucu Pathian thu ih a ratpi ciami a si. Cumi kha nupa sinak le innsang dinnak ah a kimtertu si ding kha tuisun Baibal Pathian thu kan siar bangin mipa khal in a thupi zet ih innsang nupi khal in a thupi zet ve. Cumi sungah Pathian ṭihzahnak le Pathian rinsannak le Pathian ih duhdawtnak sungah amah duhdawtnak thawn nanmah khal duhdaw aw tein hmailam ah innsang nan din teh vivo ding kha Pathian hmin in kan lo sawm duh. Pathian in innsang a din tikah riral men ih cimit men dingah a dinmi a si lo. Fanu fapa kawpcawi in khua le tlang ah, kawhhran ah, miphun ah, ram ah Pathian sunlawinak langtertu, amah Pathian a um taktak kha langtertu ding ih a tumtahmi innsang nan si bangtuk in, tuihsin hmailam leitlun nan dam sungah khua nan khannak ah, lai nan relnak ah, cun leitlun ah Pathian in umnak hmunhma a lo zemnak ih nan va umnak khalah hin Pathian thawn kan si ti hngilh loin le tuihsin thukamnak tla kan tuah ding nan la ding ih tuihsun ih Pathian hmai le mipi hmai ah nan tuahmi hmuahhmuah hi nan tesinfa parcihah tiang ih Pathian duhnak a kimtertu khutsihnak ah cang hram seh ti kha tuihsun ah Pathian thute thawn a lo cah duhmi si. Tuni ah hi ṭhitum awknak ih a teltu kan zate tuihsun ihsin innsang dintu hmailam kenkarnak ah van thluasuah lei thluasuah co in le a kilkip ih an ṭhansonak ding le Pathian sunlawinak langtertu an sinak dingah a bawmtu cio kan si hram pei uh ti khal kha kan sawm duhmi si. Mo le mo neitu kha nan hmailam te deuh ah nan suah ding lo sawm. Mo neitu hnenah thusuhnak ka nei ta ding. Salai Lam Kip Piang, Mai Ngun Sui Hnem hi na nupi si dingin le tuihsun ah hi ṭhitum awknak le hmailam kekarnak ding hrangah thukamnak lak dingin na lungkim maw? Kim. Mo hnenah ka sut ta ding pei. Mai Ngun Sui Hnem, Salai Lam Kip Piang hi na pasal si dingin le Tusun ah mipi hmaiah thukamnak lak dingin na lungkim maw? An pahnih in lungkimnak an neih bangtukin hmaisa deuh ah mo neitu in Pathian hmai le mipi hmaiah thukamnak a nei pei. Cumi hnuah mo in thukamnak a neihnak caan si ta hi pei. Mo neitu kan sawm. Keimah Ramkim Piang in nangmah Pi Deng cu ka nupi si dingah lungkimnak ka nei bangin dam caan ah siseh, nat caan ah siseh, harsat caan ah siseh, nom caan khalah siseh, ka thih ni tiang santlak pasal si dingin Pathian hmai le mizapi hmaiah thu ka kam a si. Thukamnak nei ve ding. Keimah Ngun Sui Deng in nangmah Ramkim Piang cu ka pasal si dingah lungkimnak ka nei bangin dam caan ah siseh, nat caan ah siseh, harsat caan ah siseh, nom caan ah siseh, ka thih ni tiang santlak nupi si dingin Pathian hmai le mizapi hmaiah thu ka kam a si. Tu cu kutsih thlacamnak kan tuahnak caan si pei, umhmun an laknak caan si ding. Thlacamnak kan nei pei. Cungnungbik Bawipa kan Pathian, mipa amah lawng um rem ti lo ih minu bawmtu ding a petu Bawipa nangmah na si. Tusun ni ah Salai Ramkim Piang hi amah bawmsantu dingah Mai Ngun Sui Hnem a petu na si bangtukin, tuicaan ah nangmah hmai le mipi hmaiah thukam an lak lawng si loin, nangmah hmin in pumkhat an sinak kutsihnak na hmin in thlacamnak kan nei. Na hmin in thluasuah kan pek awknak le na hmin in kut kan sihnak hi nangmah in in cohlan sak in, tu ihsin leitlun kum le caan, ni le thla siar ih ke an kar ih innsang an din ih caan an hman peh vivonak ah anmah pumpak ah harhdam cahnak, nangmah ih thu sungah a lungawimi, nangmah ih ta an si zonak ah leitlun ah na duhnak a kimtertu fanu fapa, nangmah ih hnen ihsin a rami rilrah te le fa khal a pom cawi ih na thluasuah a cotu le leitlun hmun an umnak kipah nangmah ih mithmai ṭha khal a co ih minung mithmai ṭha khal a cotu mi thluasuah co innsang an sinak dingah Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Hi zunbuk cu leitlun dan khal in a man a khung zetmi si. Himi zunhruk an bun awktermi hi a man a khungmi, minung ih tak theih lomi, sim theih lomi duhdawtnak, nunnak ah pek awknak le hi duhdawtnak hi thihnak ti lo cun a ṭhen thei lomi duhdawtnak a si timi kha langtertu a si bangtukin, tucaan ah mo pa in mo nu hnenah a hrukter hmaisa pei, cutiin mo nu a hrukter ve leh pei. Cun mo in mo pa hnenah hrukternak caan si ding. cio la, certificate thluh tikah, meithla kan lak tikah, hlasaknak kha peh cio ding. မြန်မာနိုင်ငံ နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အသင်းချုပ် 143 မင်းသောဇော်လမ်း လမ်းမတော်မြို့နယ် ရန်ကုန်မြို့ အိမ်များလက်ထပ်ပြီးစီးကြောင်း သက်သေခံလက်မှတ် ဘဦးရန်ကန် အမိတော် ဒေါ်ထွေးတို့၏သား မောင်ရန်ကစ်ပြောင်နှင့် အဘဦး နောက်လင် အမိတော် ဒေါ်ဖြူလောင်တို့၏သမီး မမူဇင်းနံတို့သည် နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်ဘာသာဝင်တို့၏ဓလေ့ထုံးစံအရ 2020 ခုနှစ် ဇန်နဝါရီလ 9 ရက်နေ့တွင် ခမည်းတော် သားတော် သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားသခင်၏နာမတော်၌ သိတတ်ရှိမှောက်တွင် ကျွန်ုပ် သိက္ခာတော်ဆရာ ရာဇမဂုဒ္ဒ ထိမ်းမြားပြီးပါကြောင်း အသိသက်သေ ဒေါ်ဖြူကုန်း မယ်ဆန်း pakhatnak cang si ding ih a hmaisa ah mo neitu lam kan sawm pei, cumi ṭheh hnu le mo lam ihsin lungawi thusim le thlacamnak nei kan sawm. A hmaisa ah lungawi thu sim sehla, kan nunnak second pakhat hman a kilkhawi thei lomi kan Bawipa Jesuh Khrih kan Pathian in a run hruai ih, Laitlang ihsin kei a pa hi Myanmar lam ihsin tuihsun hitivek tikcu caan ṭha ta, hitivek lungawi phuang tein lam in hruai in umpitu, caan ah damnak thawn lam in hruaitu hmaisa kan Bawipa Jesuh Khrih kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kei hi Laitlang ih a pa ka si ti kha, innsungsang lam thuanthu tawite in kan sim duhnak sehla. Cun an unau hi tu a nau ah Cung Sin Thang kan ti, Piangte sangtu. Cun a pathumnak ah tu ah khua a um ih Ngun Nei Mang si, unau thum an si ti kha, hmaisa innsang lam thuanthu thawi pehpar in hmaisa ka run sim duhnak sehla. Cun tuiṭum ah hitivek ih kan innsungsang hitivek nan sunloihpimi ka hmuh tikah a hleice in lungawi thu sim lo thei lo. Pathian hnaṭuantu sayate siseh, hitawk Phautluan ka ti pei, Phautluan Khrihfabu, Phautluan Khrihfabu ka ti tikah hitawk Khampat lo khalah khua dangdang siseh, hmun dang kaa dang ihsin in sunloihpitu, tulai nihlawh kan zoh si le nihlawh lo khalah 1000 tlun lai hlawh, nihlawh pek. Hi tluk mah excite rori sum le pai cem in tuihsun ni ah kan innsungsang ah hitivek neih na siah cem in sunloih in tlak lo tla na sunloihpimi par khalah hleice in tampi lungawinak ka nei ti kha ka sim bet duh. Cun anmah hrimhrim a liam ciami caan khalah Khrihfabu nan kilkhawinak nan zohnak ka hmuh tik khalah lungawi thu sim lo thei lo. Anmah ih nun lam thlir lo in Pathian nan ṭihzahnak, nan rak fingkhawi, nan rak zohnak khalah tampi lungawinak ka nei ti kha a hleice ka sim duh. Cun hitawk an rung vaihnak hi 2008 ah an rung vai. 2008 an vaih hnuah hi a u Piang hi thla 3 ngai hman um man lo in Malay lam ah a feh, a feh ih Malay ihsin USA lam ih a va lannak khalah a hleice in Khrihfabu le thlacamnak in dam tein a kul le hlawhnak khalah dam tein um theinak Khrihfabu le thlacamnak si ti khal kha a hleice in parah lungawi thu ka sim bet duh. Nan zoh nan fingkhawinak kha hitawk hawi u le si thla nan camnak le hitawk ih khawm ih ti thla nan camnak khal nan parah tampi lungawinak ka nei ti khal ka sim bet duhmi sehla. Cun cu lawng si loin tu ah a nau, tu ah nufa thawn hitawk Khampat ih umnak khalah kawhhran nan zohnak nan fingkhawinak khal nan parah tampi lungawinak ka nei ti khal ka sim duh. Minung lam kam thlir lo ih hi tluk nan duhdawt nan zohmi par khalah a hleice in tampi lungawinak ka nei ti khal ka sim duh ih cun a hleice in anmah hrimhrim khal hmailam ah Pathian ṭihzahtu, Pathian theitu an si theinak a hleice in anmah kan innsungsang ah a hleice sim bet ka duhmi cu anmah hrimhrim hi leitlun thilri cu pakhat te hman na ngamnak um lo ih Pathian theitu an si theinak ah pa hnenah siseh, nu hnenah siseh, an pahnih in ziangtinkim an tuahnak ah, an tuah an hawl an thainak ah Pathian theitu an si theinak khal cumi cu a hleice in anmah nupa nih a rak run cah duh ih Pathian theih lo cun paisa ting ziangzat khal nei sehla, fanu fapa ṭha nei khal sehla, u le nau, nu le pa ṭha khal nei sehla, sung le khat ṭha khal nei sehla, hnangamnak um lo ti kha a hleice in anmah nupa zawng khalah ka cah bet duhnak sehla. Cu lawng hman si lo, tuiṭum ah hitivek in siang zet ih sangkai lo ontu monu ih nu le pa te innsungsang tla taksa lam in thlir si sungkhat lam mah lam thotho kan si. Hitivek ih sangkai onmi, siang zet ih kan innsungsang ih hitivek ih sangkai onmi par khalah Pathian an ṭihzahnak, Pathian an theih ruang a si ti hi a hleice in monu ih pa le innsungsang kha, pa kha lungawi thu sim ve tu na sehla. Thusim hi kei thusim thiam lo tak a si. Ka simmi a famkim lomi tla tampi um ding i, hleice cumi cu hmailam fehkainak Pathian theitu an si thei dingnak a ti kha, monu mopa kha bik in cumi kan sim duhmi sehla. Cun neta bik ah tuisun i thusim telpitu, telpitu kha nan puar ah nan rawn ah rawl in umpi ta, rawl ei lo, an tlung lo tein nan puar ah nan rawn ah rawl umpi dingah ti cu Bawipa in lo sawm ve tu sehla, tampi lungawi. Kutsih ṭhitumnak program i hmanpitu zate parah Pathian in hivek hi min sunlawi i nan pannak parah thluasuahnak tampi lo pek sehla, hmailam caan khalah midang hrangah lungthin in caan pek siartu le Pathian siartu khalah Pathian lo umpi thluasuah seh ti kha tui caan ah sim bet kan duhmi si. Tui caan cun laksawng peknak kan thawk thlang ding ruangah laksawng pek tikah mo neitu le mo kha hmailam ding ding i an lo pekmi an sang ding i cumi hnuah a rual le pawl in. CE Department si, Pastor S. Department. FPP. Cungnungbik Bawipa kan Pathian, tuihsun caan ah a sunglawimi kutsih ṭhitumnak tla a hramthawk in kan lo dil vekin lung le lungawi tein ṭhehter suakmi parah na hnenah lungawi thu sim in kan lo thangṭhat a si. Bawipa kan Pathian, hi ṭhitumnak lungawinak ihsin Bawipa kan Pathian innsang in nangmah in sin thluasuah luangliam, Bawipa hleice in an donmi thluasuah ti le rawl tla hmunkhat te in ei tlang dingin in timtuah sakmi Bawipa in ei tlang ding kan si tikah, Bawipa nangmah in si kan co ngahmi thluasuah a si bangtukin in eitu kan zate hrangah kan taksa, kan dam, kan cahnak le nangmah thawn pehzom awknak in nun kan neih theinak ding in thazaang thar in petu thluasuah ti le rawl a si theinak ding khalah na kut thianghlim sungah lo a mit thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. zaangfahnak, cem thei lomi Pa Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim ih lamhruai pawlkom hnangam daihnak cu pumhnih pumkhat ih kom ih innsang din a si zotu, innsang thar nunnak le an kekarnak ah siseh, hi kutsih ṭhitum awknak ih Bawipa a sunlawi ih hi hmun ah a ra ih thazang a ra cangtu zumtu nan zate nunnak ah atu le a kumkhua in cat bang lo in hmun cang cih hram seh. Amen. Bawi Khrih a kan duhdawtmi rualṭha aw, nan comi Pathian thluasuah a sunglawi, mi vannei thluasuah nan si. Leitlun ah Pathian samrit si nan si. Thiangmi ṭhitumnak neitu monu mopa, sunlawinak zaihla kan sa. Ṭhianrual in nannih cu pumkhat nan si. Bawi Khrih ah lungawi in kan lo lawm e. Bawipa ih a kommi cu zohman in, zohman in ṭhen hlah hai seh. Leitlun ah Bawipa dinmi innsungsang sunlawi in thluasuah pek in thlaza kan cam. Pathian thluasuah famkim cu thleng ko seh, nan tlunah ṭhum hram ko seh. Pathian in lo sunglawi hrinhniang cawi in lungawinak zohṭhim tlak innsang din in kan ram le kan miphunpi cawisangtu innsungsang mawi si dingah Bawipa in thluasuahnak lo pek hram seh. Kumkhua in nan hrangah thla kan cam e. Bawipa ih a kommi cu zohman in, zohman in ṭhen hlah hai seh. Leitlun ah Bawipa dinmi innsungsang sunlawi in thluasuah pek in thlaza kan cam. Pathian thluasuah famkim cu thleng ko seh, nan tlunah ṭhum hram ko seh. Pathian in ro sunglawi hringhniang cawi in lungawinak zohṭhim tlak innsang din in kan ram le kan miphunpi cawisangtu innsungsang mawi si dingah Bawipa in thluasuahnak lo pek hram seh. Kumkhua in nan hrangah thla kan cam e. Bawipa ih a kommi cu zohman in, zohman in ṭhen hlah hai seh. Leitlun ah Bawipa dinmi innsungsang sunlawi in thluasuah pek in thlaza kan cam. Bawipa ih a kommi cu zohman in, zohman in ṭhen hlah hai seh. Leitlun ah Bawipa dinmi innsungsang sunlawi in thluasuah pek in thlaza kan cam. Lai semtir Eden ah Adam bawmtu ding Pathian in minu Evi cu a sersiam. Ni le caan her liam ih lungawinak ni sunglawi kan hrang zing ninu bangin a suak. Lawm in lungawinak zai hla hlan uh. A sunglawi ṭhitum puai kan hrang ni sunglawi. San mu rengrem daihnak um seh tiin hi zai hla thawn duhsaknak bia zai lo hlan in leisan cem tiangin hmun camcin seh. Pathian ih remruah vekin innsang nuam dintu Tunu monu le mopa nan si zo. Sur le sa karlak ah duhdawt aw thiam in kut zaṭial kai in leng zuam uh law. Lawm in lungawinak zai hla hlan uh. A sunglawi ṭhitum puai kan hrang ni sunglawi. San mu rengrem daihnak um seh tiin hi zai hla thawn duhsaknak bia zai lo hlan in leisan cem tiangin hmun camcin seh. Zohṭhim tlakmi innsang nan si kumkhua ding. Pathian in nan nun zalam lo hruai hram seh. Rosung te le fa tla duhnung zan cawi uh. Nan hrang zan si ar bangin tleu seh. Lawm in lungawinak zai hla hlan uh. A sunglawi ṭhitum puai kan hrang ni sunglawi. San mu rengrem daihnak um seh tiin hi zai hla thawn duhsaknak bia zai lo hlan in leisan cem tiangin hmun camcin seh. Duhsaknak bia zai lo hlan in leisan cem tiangin hmun camcin seh.